trzy. Raz, dwa, dwa, trzy, trzy. Raz, dwa, trzy. Witam Was z targu we Frankfurcie, ProLight Ten Sound 2017. Jesteśmy na stanowisku z SSL-a, gdzie swoją premierę ma Live L200. Jest to najmniejsza konsoleta w chwili obecnej w gamie produktów firmy SSL, a odpowiedź troszeczkę na potrzeby rynku rentalowego, jak tutaj mówią nam przedstawiciele firmy, którzy prosili o troszkę mniejszą konsoletę, może troszkę tańszą i wreszcie się udało. No ale niech Was nie zmylą tutaj te wszystkie rzeczy, że to jest mniejsze, tańsze. Oczywiście, jak Państwo widzą już na samej tutaj prezentacji, na samym środku znajduje się tylko i wyłącznie jeden ekran. Zrezygnowano z tego ekranu po prawej części, gdzie była cała obsługa kanału. W tej chwili cała obsługa kanału odbywa się właśnie z tego centralnego pola. Jak Państwo widzą, mamy 3 banki suwaków, 2 suwaki w górnej części odpowiadające za sumę. Jeżeli chodzi o podłączenia, tutaj na dole mamy jeszcze z przodu wyjścia na 2 pary słuchawek. To są 2 zupełnie osobne linie. Z boków po lewej i po prawej stronie widzimy doczepiane ramiona. To jest opcja, którą możemy sobie zaimplementować. Po lewej stronie na ekranie możemy sobie wyświetlać na przykład kolejne sceny, poprzednie sceny, jeżeli pracujemy na tym stole na przykład w funkcji teatralnej, bądź inne rzeczy, które są nam w tym wypadku potrzebne do pracy. Z prawej strony jest bardzo zmyślnie wymyślona podstawka pod laptop, pod palmtop, pod jakiegoś inne urządzenie, na którym jesteśmy w stanie sobie na offline edytorze, który mamy w tym wypadku podłączony online, edytować również, więc jeżeli będzie taka potrzeba, żeby na przykład 2 realizatorów pracowało na tej konsolecie jednocześnie, to oczywiście daje nam to taką możliwość. Jeżeli chodzi o software został update'owany, ale do wszystkich konsolet. Jest on tożsamy, więc nie ma żadnego problemu, jeżeli chodzi o przenoszenie różnego rodzaju show z jednego na drugi stół. Wszystko się będzie nam odtwarzało. Obsługa jest za pomocą dotykowego ekranu, więc do wszystkich rzeczy mamy oczywiście bez żadnego problemu dostęp. W chwili obecnej konsoleta ta będzie obsługiwała 144 kanały, ma dostępnych 36 faderów plus 2 fadery główne, tam po prawej stronie, o których Państwu mówiłem. Będzie obsługiwała 24 grupy VCA, 48 slotów efektowych i oczywiście w próbkowaniu między 96 a 48. Jeżeli chodzi o wejścia liniowo-mikrofonowe, to 12 znajduje się w tak zwanym local unicie, gdzie mamy również 4 pary złącz cyfrowych. Całość pracuje oczywiście w systemie MADI, ale oprócz tego w tych nowych konsoletach pojawiły się również złącza Dante. To jest nowość, jeżeli chodzi o grupę SSL, bo ona ma również tutaj w tych produktach to jest jakby zastosowanie MADI, to jest, że tak powiem, dla nich oczywiście przełom. Jeżeli chodzi o dostępność, to również z nowych produktów zostały stworzone 2 nowe produkty. Jednym produktem jest to Bridge, który ma łączyć jakby strukturę wysyłania sygnału tożsamą dla SSL-a z siecią Dante. Drugą rzeczą jest zupełnie nowy Stagebox SSL-a oparty na preampach SSL-a, który również pracuje w sieci Dante. Jego gainy, jego preampy są wtedy obsługiwane ze specjalnej aplikacji, którą SSL dostarcza do swoich preampów, więc jeżeli mają Państwo ochotę na przykład do swojej konsolety dołączyć słynne preampy SSL-a i uzyskać to brzmienie, to jesteście w stanie już po sieci Dante takie raki sobie podłączyć. Dodatkową ciekawą rzeczą jest, że kompensacja gaina odbywa się w samym raku. Można do tego raka podłączyć 2 zupełnie niezależne sieci Dante i dzięki temu będziemy mogli to bez żadnego problemu obsługiwać. Całość, jak Państwo widzą, no niesamowicie starannie wykonana, jak na grupę SSL przystało. Tutaj trzeba powiedzieć, że te nowe produkty to jest wyjście do konsumentów, którzy chcieliby uzyskiwać tą jakość światową marki SSL w troszeczkę przystępnej cenie, w konsolecie, która zajmuje może troszeczkę mniej miejsca, ale która swoją funkcjonalnością dorównuje innym konsoletom. Ze stanowiska SSL dla portalu nagłośnieniowego mówił Bolesław Szol. Dziękuję bardzo.